Дьаҥхаадык нэһилиэгин олохтоохторо бүгүҥҥү сонуннар биэриибитин саҕалыыбыт. Ахсынньы 23 күнүгэр нэһилиэкпит аҕа баһылыга Стручков Василий Николаевич олохтоохтор иннилэригэр 2021 сыллааҕы үлэтин отчуоттаата. Оскуола аактабай саалатыгар мустубут дьон уонна аныгы үйэ быһыытынан куйаар ситимин нөҥүө кулууп инстаграмын сирэйигэр отчуоту иһиттилэр. Олохтоох дьаһалта үлэтин былаана киэҥин, өссө да араас быһаарыллар боппуруостар инникитин элбэхтэрин Василий Николаевич билиһиннэрдэ. Онтон нэһилиэкпит дьонуттан кэккэ боппуруостар бэрилиннилэр, этиилэр киирдилэр уонна түмүккэ үлэлии олорор дьаһалта үлэтин кэлбит дьон хайҕаатылар, үчүгэй сыананан сыаналаатылар, инникитин да ситиһиилэри баҕардылар. Кылгастык нэһилиэккэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммут обществоларыттан сонуннар. Бу обществоны Анна Матвеевна Винокурова салайар. Ол курдук быйыл инвалидтар декадаларын чэрчитинэн ахсынньы ыйга куйаар ситимин нөҥүө культурнай киин уонна библиотека араас конкурстары ыыттылар. Билиһиннэрэр буоллахха маннык түмүктэр буоллулар. Ырыа сүрэх төлөнө, хоһоон, санаа көҥүлэ күрэскэ бастакы миэстэни Тихонова Анисия Николаевна бэйэтэ суруйбут хоһоонунан, Иккис миэстэни Тихонов Николай Степанович ырыанан, үһүс миэстэни Сардаана Валерий Мачакыровтар дуэтынан ыллылар. Поле чудес күрэххэ Винокурова Наталья Владимировна кыайыылааҕынан буолла. Аттаах харыйа оонньуулара бастакы миэстэни Митрофанова Марианна Ивановна, иккис миэстэни Кулаковскай Владимир Николаевич, үһүс миэстэни Афанасьева Мария Николаевна ыллылар. Туһалаах сүбэлэр лайфхак конкурска бастакы миэстэни Афанасьева Мария Николаевна, иккис миэстэни Кулаковская Зоя Николаевна, үһүс миэстэни Кулаковский Владимир Николаевич үллэһиннилэр. Библиотека 2021 сылын бастыҥ ааҕааччыта Дмитриева Валентина Николаевна буолла. Оҥоһуктар выставкаларынан түмүктэр маннык буоллулар. Бастакы миэстэ Федотова Александра Николаевна, иккис миэстэ Никитина Саргылана Семеновна, Үһүс миэстэ Афанасьева Мария Николаевна. Маны таһынан 2021 сыллаах тоҕус юбиляры эҕэрдэлээн эҕэрдэ сурук уонна бэлэх туттарылынна. Балыгынан, мууһунан, бириистэринэн олохтоох дьаһалта хааччыйарынан салайааччы Анна Матвеевна улахан махталын биллэрэр. Улууска ыытыллыбыт хабылык хаамыска күрэҕэр Тихонов Николай Степанович кыттан үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Улуус инвалидтарын обществота Саҥа дьыллааҕы онлайн-куонкурстарыгар кыттан, миэстэлэһэн, диплом уонна бириис туттулар. Уонна группанан маннык миэстэлэри таһаардылар. Дьиэ кэргэнинэн түннүгү киэргэтиигэ Новогодняя фантазия конкурска бастакы миэстэ Владимир Михайлович кыыһынаан Натальялыын ыллылар. Саҥа дьыл туһунан бэйэ хоһоонун айыыга бастакы миэстэ Тихонова Анисия Николаевна, Дьиэ кэргэнинэн түннүгү киэргэтиигэ Новогодняя фантазия конкурска бастакы миэстэ Афанасьева Мария Николаевна, Саҥа дьыл туһунан бэйэ хоһоон айыытыгар Никифоров Лука Гаврильевич үһүс миэстэ, Елка оонньуурун оҥоһуутугар Иванова Екатерина Ефимовна үһүс миэстэ. Салайааччы Анна Матвеевна Винокурова Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын махтал суругунан «За активное участие в работе общества инвалидов Мегино-Кангаласского улуса, плодотворную общественную деятельность» диэн улуус инвалидтарын тэрилтэлэрин уопсай мунньаҕар наҕараадаланна. Онтон билигин тэрилтэлэрбититтэн сонуннар. Иван Михайлович Романов аатынан орто оскуола сонуннара. Ахсынньы ый 14 күнүгэр сылын аайы ыытыллар кыра кылаастарга Сахаайа диэн интеллектуальнай оонньуу буолла. Оонньуу кыайыылаахтарынан ааттаннылар бастакы кылааска Говорова Лера, иккис кылааска Максимова Карина, үһүс А кылааска Неустроев Сережа, үһүс Б кылааска Яковлев Айастаан уонна төрдүс кылааска Васильева Диана. Улахан кылаастар иккардыларыгар волейбол күрэхтэһии түмүгүнэн бастакы миэстэ 11 кылаас, иккис миэстэ тохсус кылаас уонна үһүс миэстэ онус кылаас буоллулар. Ону тэҥэ салгын саатын ытыыга күрэхтэһии буолла, онно маннык буолла. Орто сүһүөххэ бастакы миэстэ сэттис кылаас, иккис миэстэ бэһис кылаас, үһүс миэстэ алтыс кылаас. Улахан кылаастарга бастакы миэстэни 11 кылаас, иккис миэстэни онус кылаас уонна үһүс миэстэни тохсус кылаас ыллылар. Социалистическай үлэ геройа Тарас Гаврилович Десяткин аатынан Тумул орто оскуолата төрүттэммитэ 75 сылыгар аналлаах Оҕо саас биһигэ тапталлаах оскуолам улуустааҕы биирдиилээн хоһоон ааҕыы күрэҕэр иккис кылаас үөрэнээччитэ Холмогоров Арылхан үһүс степеннээх дипломунан наҕараадаланна. Оскуола иһинэн ыытыллыбыт Я помню, я горжусь уруһуй күрэҕэр улахан кылаастарга Максимова Наташа, кыра кылаас уолаттарыгар бастакы миэстэни Ольсов Ян, иккис миэстэни Яковлев Коля, үһүс миэстэни Романов Коля ыллылар. Онтон кыргыттарга бастакы миэстэни Яковлева Нелли, иккис миэстэни Шарина Даяна, үһүс миэстэни Шарина Саина ыллылар. Алтыс, сэттис, ахсыс кылаастар улуустааҕы «Самый читающий класс» конкурска кытыннылар. Ахсынньы 24 күнүгэр «Цифровая образовательная среда» программанан оскуолаҕа толору оборудованиелаах саҥа компьютернай кылаас арылынна. Кэскил центр уонна Харысхал фонда доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго ыыппыт Саҥа дьыллааҕы минньигэс бэлэхтэрин туттартаабыттара. Бу үөрэх сылын иккис чиэпэрин түмүктүүр, ону тэҥэ Саҥа дьылы көрсө Иван Михайлович Романов аатынан орто оскуола харыйата араас конкурстардаах, оонньуулардаах бэрт көхтөөхтүк, сэргэхтик буолан ааста. Оҕону сайыннарар киин Мичил оҕо саада. Республиканскай Арчы дьиэтэ куйаар ситимин нөҥүө тэрийэн ыыппыт Эһээ дьылга эҕэрдэ хоһооннор күрэҕэр Собакина Мия биһиги елкабыт хоһоонунан түөрт саастаахтарга иккис степеннээх лауреат, Стручкова Эва биэс саастаахтарга Тымныычаан оҕонньор хоһоонунан иккис степеннээх лауреат буоллулар, салайааччы Татьяна Егоровна Ольцева. Алта саастаахтарга Яковлева Кэрэчээнэ иһирэх ааҕааччы, Попова Айсена умсулҕаннаах ааҕааччы анал ааттары ыллылар, салайааччылар Верховцева Айталина Николаевна, Колосова Людмила Николаевна. Куйаар ситиминэн ыытыллыбыт Россия ийэлэрин күнүн көрсө Ийэҕэ махтал күрэххэ төрөппүт аатыттан кыттан Клавдия Кулаковская үһүс үрдэл буолла. Улуустааҕы НПК-ҕа «Образовательная среда в Zoom нөҥүө кыттан Шарина Мария Алексеевна, Афанасьева Мария Николаевна опыттарын тарҕаттылар. Тумур орто оскуолата 75 сааһыгар аналлаах илиинэн оҥоһуктар улуустааҕы күрэххэ Неустроя Варя иккис степеннээх диплом, Пономарева Мичийэ үһүс степеннээх диплом ыллылар, салайааччы Холмогорова Марфа Константиновна. Символ года бүтүн Россиятааҕы оҥоһуктар күрэхтэригэр күн бытархайтара орто бөлөх иитиллээччилэрэ бастакы степеннээх диплом ыллылар, салайааччы Шарина Мария Алексеевна. Мэҥэ Хаҥалас оскуола иннинээҕи үөрэҕирии 95 сылынан Павловскайдааҕы Мичээр оҕону сайыннарар киин 35 сылыгар аналлаах оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго улуустааҕы Чыыбы-чаабы чабырҕах чабырҕах күнүгэр Ыллыкчаан фольклорнай бөлөх бастакы миэстэ буолла. Салайааччы Верховцева Айталина Николаевна. Хара, сэргэтэн, көрө сэргэлэн. Кыргытта, ким саҕалыырый? Биһиги саҕалаан. Саас саҕарма, саамы кыһыллыбат, эт этимэ, этэн таптарбат, ытаалла, ырыттыбат. Олорбутун курдук олорор, сыппытын курдук сытар, турбутун курдук турар. Строки войны үһүс Всероссийскай хоһоон ааҕааччылар күрэхтэригэр Дмитриев Егор иккис миэстэ буолла, салайааччы Холмогорова Марфа Константиновна. Улуустааҕы петь чтение ааҕыытыгар Патриотическое нравственное воспитание вдов ааҕыыга Шарина Мария Алексеевна бастакы миэстэҕэ тигистэ. Улуустааҕы дистанционнай конкурска «Игра на музыкальных инструментах», «Звени, моя музыка» бэлэмнэнии бөлөх кыргыттара «Озорная полька» шумовой музыкальнай инструмеҥҥа оонньоон бастакы степеннээх лауреат буоллулар. Салайааччы Пермякова Рада Николаевна. Улуустааҕы иитээччилэр конкурстарыгар «Здоровый дошкольник, здоровое поколение» Шарина Мария Алексеевна кыттан иккис степеннээх дипломунан наҕараадаланна. Саҥа дьылы көрсө уһуйаан иһинэн бөлөхтөрүнэн Саҥа дьыллааҕы утренниктар ыытылыннылар. Иитээччилэр оҕолорго анаан «Дьиэ-дьиэчэ», «Снежная королева» остуоруйалары театрализованнай көстүүнэн көрдөрдүлэр. Уһуйаан иннигэр Тимофеев Ларион Анатольевич хаар оҥоһуктары оҥорон оҕолорго бэлэхтээтэ, оҕолор үөрүүлэрэ үгүс. Оҕо искусство оскуолатын сонуннара. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕи оҕо искусство оскуолата эбии үөрэхтээһин бюджетинай муниципальнай тэрилтэ ыыппыт саха фольклорун көрүҥнэригэр Олоҥхо туойуга дуорайдын үһүс республикатааҕы аһаҕас онлайн күрэххэ биһиги оҕолорбут ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук Олоҥхо ырыа-тойуга көрүҥҥэ Тоҕус сааһыттан 12 саастаахтарга диэри Потапова Ася лауреат бастакы үктэлэ, Христофоров Эльдар лауреат иккис үктэлэ, Верховцев Эдик лауреат үһүс үктэлэ, Павлов Руслан дипломант бастакы үктэлэ буоллулар, салайааччы Максимова Анна Васильевна. Сунтаардааҕы оҕо ускуустуба оскуолата эбии үөрэхтээһин бюджетнай муниципальнай тэрилтэ ыыппыт үһүс республикатааҕы уруһуй ускуустубатын Грани мастерства олимпиадатыгар үөрэнээччилэр ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук, декоративная живопись хайысхаҕа 89 саастаахтарга Петрова Айсара үһүс степеннээх лауреат, Васильева Диана иккис степеннээх дипломант, онтон 13-15 саастаахтарга Григорьев Никита иккис степеннээх дипломант, Захарова Нария бастакы степеннээх дипломант буоллулар. Творческий проект хайысхаҕа 80 саастаахтарга Васильева Диана үһүс степеннээх лауреат, 11-12 саастаахтарга Готовцева Айлина үһүс степеннээх лауреат, 13-15 саастаахтарга Григорьев Никита иккис степеннээх дипломант, Захарова Нария үһүс степеннээх дипломант буоллулар. Академический рисунок 80 саастаахтарга Сергучева Сандара бастакы степеннээх дипломант, Петрова Айсара иккис степеннээх лауреат, Васильева Диана иккис степеннээх дипломант. 11-12 саастаахтарга Готовцева Айлина үһүс степеннээх дипломант буоллулар. Салайааччы Ефимова Муся Ивановна. Дьокуускай куораттааҕы иккис нүөмэрдээх оҕо искусство оскуолата ыыппыт аһаҕас эдэр пианистар «Серебряный клавир» конкурска Петрова Айсара кыра группаҕа дипломант буолла, салайааччы Собакина Ульяна Егоровна. Эдэр талааннары өйүүр фонда ыыппыт тохсус Международное волшебство звука конкурска фортепианоҕа Бурнашова Ира бастакы степеннээх лауреат, Онтон ансамблынан кыттан Бурнашова Ира, Маркова Лиялыын иккис степеннээх лауреат аатын ыллылар, салайааччы Собакина Ульяна Егоровна. «Радуга талантов» фестиваль чэрчитинэн ыытыллыбыт «Новогодние мотивы» конкурска Сметанина Надя бастакы степеннээх лауреат аатын сүктэ, салайааччы Петрова Надежда Покровскиевна. Аксинья уонна Наталья Посельскаялар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балетнай оскуола ыыппыт Үҥкүү туруорааччылар үһүс аһаҕас республиканскай конкурстарыгар «Любители» группаҕа 7-9 саастаахтарга Винокурова Нарьяна бастакы степеннээх лауреат аатын ылла, салайааччы Маркова Светлана Алексеевна. «Северное сияние» үҥкүү коллективтарын аҕыс республиканскай дистанционнай конкурска кыра группаҕа бастакы степеннээх дипломант буоллулар, салайааччы Маркова Светлана Алексеевна. Чурапчытааҕы Гоголев аатынан оҕо искусство оскуолата Илин эҥэр улуустарга ыыппыт Новогодний календарь уруһуй конкурсугар Ольсов Күндүмэн үһүс степеннээх дипломант буолла, салайааччы Стручкова Аина Васильевна. Онтон билигин музей сонуннара. Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Саха Республикатын норуотун маастара Артемьева Александра Владимировна баҕалаах дьоҥҥо маастар-кылаас биэрдэ. Александра Владимировна бу иннинэ Аллараа Бэстээххэ улуус, республика олохтоохторугар бэйэтин ииһин, сатабылын, опытын кытта атастаспыта. Ахсынньы ый 21 күнүгэр Олоҥхо дьиэтигэр улуус маастардарыгар сылы түмүктүүр тэрээһин буолан ааста. Манна нэһилиэкпититтэн Хатат уонна Ситии түмсүүлэр кыттааччылара баран кытыннылар. Элбэх араас таһымнаах выставкаларга кыттан, Үрдүк ситиһиилэрин иһин Артемьева Александра Владимировна, Портянкина Александра Викторовна уонна Ситии түмсүү кыттыылаахтара иистэнэр массыыналарынан уонна өтүүктэринэн наҕараадаланнылар. Ахсынньы ый 22 күнүгэр энергетиктэр күннэригэр нэһилиэкпит электромонтердара бэйэлэрэ үтүө баҕа санааларынан элбэх оҕолоох Чичаховтар дьиэ кэргэттэригэр кэлэн иһэр Саҥа дьылынан сэмэй бэлэхтэрин туттардылар. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Саҥа сылтан, саҥа дьылтан хас биирдии киһи туох эрэ саҥаны, сонуну кэтэһэр, күүтэр. Саҥа дьыл бырааһынньыга ордук элбэх оҕолоох ыалга, кинилэр дьиэ кэргэннэригэр бэһиэлэйдик, умнуллубаттык уонна түбүктээхтик ааһара саарбаҕа суох. Ол курдук оҕо аймах саамай сөбүлүүр, күүтэр, аптаах бырааһынньыгын иннинэ Ахсынньы 22 күнүгэр энергетиктэр күннэригэр Дьаҥхаады электромонтердара элбэх оҕолоох Чичаховтар дьиэ кэргэттэригэр тус бэйэлэрин баҕаларынан сиэттэрэн бородууктанан көмө оҥордулар. Элбэх оҕолоох ийэлэргэ уонна кыра оҕолоох ыалларга бу курдук көмө оҥорор акция электромонтердар бэлиэтээбиттэринэн инникитин да сылын ахсын салҕанар сыаллаах. Манан сонуннары түмүктүүбүн, барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, ситиһиилэри, табыллыыны баҕарабын. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.